Molitva za zdravlje. Oración por la salud del alma y del cuerpo. O vječni živi Isuse. O Jesús eterno y vivo, aquí estoy delante de ti. Vjerujem u tebe. Creo en ti. I ljubim te iznad svega. Te amo sobre todo. Vjerujem da me čuješ. Creo que tú me oyes. Da me primaš ovako. Que me recibes tal como soy. I da me želiš. Creo que tú me quieres y puedes sanar. Sé que solamente tú me puedes ayudar. Ten compasión conmigo. Ten piedad. Mira todas mis heridas y todo lo que me agobia y sáname. Di solamente una palabra y quedará sana mi espíritu, mi alma, mi cuerpo. Oh Jesús, te ruego con todo el fervor, ven ahora a mi corazón, sé el único Rey y Redentor de mi corazón. Te ruego, ven a mi vida. Libérame de todas las adicciones. Ven Jesús, ten compasión conmigo, pecador. Ten misericordia. Jesús, lávame en tu santísima sangre. Libérame de mis pecados. Escóndeme en tus santas llagas. Sé mi fuerza y guíame por el camino seguro de la salvación. Jesús misericordioso, te entrego completamente mi vida, mi pasado, mi presente y mi futuro. Toma, Señor, todo lo que tengo para que pueda pertenecerte completamente. Toma todas mis debilidades y haz que experimente la salvación y liberación. Desde este momento, sé tú el Rey y Salvador de mi vida para siempre. Me abandono a ti completamente para que la voluntad del Padre se cumpla en mí. Estoy dispuesto a todo lo que Dios quiere de mí. Sé mi fe. Derrama tu espíritu sobre mí y sobre todos aquellos por lo que te pido. Condúceme por el camino que la providencia me ha dado. Hazme dispuesto en este momento a hacer todo
lo que el Padre Celestial espera de mí. Ti, Gospodine, cui lubis. Tu, Señor, tú que amas, extiende tus manos poderosas y ven a mi ayuda. Visítanos. Envíanos a tu ángel de la paz para que proteja el alma y el cuerpo y que persiga toda la influencia del maligno. Tú, Señor, eres mi auxilio. Y no temeré de lo que el hombre puede hacer. No temeré del mal, porque tú vas conmigo. Tú eres mi Dios, mi fuerza. Señor, Señor de la paz, Padre de los tiempos futuros, Alfa y Omega. Sí, Señor, ten piedad de nosotros. Sálvanos de todas las amenazas y vicios. Protégeme y ponme sobre todo mal. A vosotros, vuestras familias y aquellos por los que habéis rezado, bendiga Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y el Espíritu Santo.